Yesu ang wulgáng shvnvngø angmè gø, angmè angnv̄m mè Klopa angchø̀mmè Mari gø, Magdalena Mari gø ripmè. Yesuí angmè nvng ang shúngshì we coqcv́n pè nø shvnvng yv́ng rip we yv̀ng bǿà kvt, angí angmè svng, svmaré mèá èyv̀ngó, nvcè pè v̄lòe. Wedv́ngí angí coqcv́n wepè svng, èyv̀ngó, nvmè a lòe. Wervtø̀ kèní Mari svng nø coqcv́n wepèí ang chø̀m svng shul bǿà. Yamòngkà taqkèní mvngú nø shá lúnshì we nø angcǿ angcèrì tékaq nø angmè maqò puqbøm taqø ní tvp dø té lúngì rì wa í rvt nøt mvcø̀n gø téwa ní tvpe. Angmè maq gø bashà vsvng wa mvtaq nìnà rì gø le angcèrì kaq svng ngv̀nshà rì wur taqkèní lutshìlv́m chutchv́nglv́m angmaqò gø̀nshaq svng gø vpnúngshì lúnnòe. Dèni Gvray angmè vmè Marií nø angcè pè kaq svng chutchv́ng mvlún nò we ínìgø wurgvng tvrà taq nv̀mlat lv̀ngdø̀m lúm bǿì nø wurgvng tø̀ng lv̀ngpv̄ng høqshaq v́lā lún bǿà. Bǿn daq nìnø angcè pè tvlē angní gø̀nshaq dvbǿmshì mvyǿe wa we vmè Mariò nøt mvcø̀n vdùng taq jø̀ngjǿng ni v̄le. Angcè pè dvpvt gø gø̀nshaq gwìn vbáe wa lòng svng shá lún nò dvgvp nøt mvcø̀n kùngà lún nò lòng nø jø̀ngjǿng ni íe. Dèni nøngmaq taq gø angdè nvng angdè angmè maq dvhø̀ yv́ng vl shóngnøt tvrà rì svng vrá tiqkvt dvdvm mì nø vtoshàí. Muqlàng tvlvp mø vmè Mari taqkèní shvbúng shvnvpshì laq lún mì. Muqlàng tvlvp mø vmè Maria kaq svng vpǿ shvring ìní dvsházā røtnímshì laq lún mì. Yohan lèga 19 tut 25 ciq taqkèní 27 ciq høq íe.